E, bula vinaka Jimaima Philip. Bula vinaka, bula vinaka. Noda yaua ni sarava mada ena bogi nidai. A tekivutaki tale tu dua na macawa, a mai qaravi rawa na Deans. Dua tale na macawa tale ni veiqaravi qo. E, vakabula tale tu ga ni qori vei Diana, se Diana Mahesh Naikar. E, bula vinaka, bula vinaka. Thank you for joining us from Nadi this evening. Thank you, thank you. Timaima Philip. Kati o iko, kati. Em Tagivetaua, Tagivetaua. Caka tu ga qori na taya qo na i Levuka, i Gau. Bula vinaka, dou bula vinaka mataqali. Ma Daulako, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka mata. Ia qo na Viti FM 92.2 FM. Sarava mada mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, da donumaka tale tu mai qo na noda yaua ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Vakacavara tu na qito ena macawa sa oti, ena vuku ni sotasota ni Vodafone Fiji Secondary School Rugby Deans Final. Ena vuku tale ga ni season ni, se na wasewase ni qito vei ira na gonevuli ena secondary mai vakacavari toka yani ya. Ena macawa oqo eda sa na goleva sara toka yani ena vuku ni nodratou yaco mai na timi ni Toga, na vuku ni sotasota ni Pacific Nation. Ia, da na qai vakaraitaki toka yani vei keda, kevaka ena kaburaki tale ga ena Vodafone Play na vuku ni qito ni timi ni Flying Fijians kei na timi vei ira na wasewase na Pasifika. Ia, vakabula tiko yani vei ira kece na wekada era sema tale toka mai ena bogi nikua ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live vakayacori toka na gauna oqo. Vakabula tiko yani qori vei Timaima Philip, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Diana Mahes Naikar, bula vinaka, bula vinaka madam. M Tagivetaua, Tagivetaua, dou bula vinaka, dou taya yaqona toka mai Levuka i qori. Dou vakabula tale tiko yani vei kemudou. Madau Lako, bula vinaka mataqali. Vakakina vei Tubuna, bula vinaka. O Mika, bula vinaka mai Atabi, Labasa kei Top Line. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Tinai Jian, bula vinaka naita. Vinaka vakalevu na sema tale toka mai ena bogi nidai. Solo Rasolea, dou bula vinaka. Vakakina vei Iliki Roko Daveta, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni vakayakavi vakayacori toka qori ena bogi nidai. Timaima Philip, ena kemudou ga vakaveitamani qori mai Nepani. O Ratau, o Bela, o Akisi, vakakina vei Buna, dou sa nanumi tale tu ga yani. Tamai Junior, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Nina Morel, bula vinaka. Me qai dua na noqu sere, ciri koto kina, ceva, nanumi kina o ira kece na wekamuni, from small New Zealand, my beautiful Kadavu. Isa, qo e dua tale ga na veiwatini ka rau veiqaravi toka mai qori. E rau gone ga ni Viti, ka rau veiqaravi tu qori mai na vanua levu o Okaladi, ena veibolabala vulavula mai Niusiladi. Nodrau bisinisi o rau. Oya ni suka vaqo na cakacaka ena veiyakavi ena veivale ni volavola ena loma ni tauni levu qori o Okaladi. Era qai dau sasamaki o ira na kena dau ni veiqaravi se nodrau tamata cakacaka, ka wili tale tu ga kina o ira na veiwatini qo, Nina Morel, vakakina vei Waman Lee, ena vuku ni nomudou sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu yani qori vei Kelevi Nagasa, dou bula vinaka. Ena vuku ni noda program qo na iTakitaki ga ena bogi nikua. Kevaka se tiko qori na nomu app qori ni Google Play, se o sa rawa ni download taka tale ena bogi nikua, nanuma tiko, 30 na siga na rawa ni o na sa lalo free tu yani kina. Me yacova sara ga na gauna, yacova na ika30 ni siga, sa na qai tekivu kina na nomu na sauma na nomu sara lalo. Ia, na isau tu ga ni sara lalo i kea, 1 wale ga na dola. Vei kemuni na turaga na marama. Ia na itakitaki ni mai na Vodafone Play ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni da na download taka na app ya ena vuku ni noda veisara lalo ena bogi vinaka nikua, draki batabata, se tale dua na vanua eda gole kina. Ia, download taka na app qori ni Vodafone Play. Ena noda itakitaki, qai namaka tale tu mai ena siga ni mataka ena vuku ni program qori. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. E, vakabula tale tiko yani qori vei Kelevi Nagasa, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei ratou mai Wailevu, o Kelepi, kei Save, kei Suina, kei Tumudu. E, dou bula vinaka tale, Bela Leqaiwai, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Nepani. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni qori Josephine Queen, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Taitusi Mariwa, dou bula vinaka mai Solovola, Ravitaki mai Kadavu. Meroni Sandrei, dou bula vinaka mai na koro vakaturaga mai Nasau, mai Koro, mai Lomaiviti. Mosese Vakula, dou bula vinaka, bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga ni kina me ra nanumi kina na buli keke tiko ga qori Salia Taveuni, o Vero kei Fina, vakabibi ga vei Peni Moi. E keba tiko ga qori mai Wairiki. Lola Davui, Vimeleki, ni bula vinaka mai Nukuloa, mai Levuka. Nukuloa. Peni Lala Koviti, ni bula vinaka, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tu ga yani. Ga i Vadravadra mai Gau. Isa, loloma sara tu yani mai Vadravadra mai Gau. Tagilala Veiqaravi, bula vinaka, Inoke Tuicina. Dou bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina na buli bani tiko ga qori mai Waituri, Nausori kei Solo. Lautiki Vikatoria, totoka, isa tau. Isa, vinaka vakalevu tau. Ouch, na kat qori. Mosi, mosi. Ei, bula vinaka, MJ Qoro, bula vinaka. Me qai nanumi ga ni vei kemudou sa loloma toka yani qori mai Hotel Laimoa, mai Apia, mai Samoa, e. Kaleveti Nawalu, ni bula vinaka. Solomoni Samoce. Timaima Philip, kerea me qai votaki ga ena ceva cicia lau. Malo, e. Na ivota ni mate, Maggie, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina vei ira kece sara matavuvale ena vala mai Ba. E nomudou sema tiko qori mai Niusiladi lailai. Paul and Lita Bati, bula vinaka, bula vinaka, mataqali. Mai Naitasiri, me qai nanumi ga ni kina vei ratou na bure rogo voka, o ratou kumuni soli tiko ena vale nei, mai Parisi. O ratou na luvemuni o Imeri, o Luisa Malo kei Aseli, veinanumi ga mai vei tini Aseli. Sa vinaka vakalevu mataqali na sema tale tiko ga mai na bogi nikua. John Kumar, bula vinaka mai Barara Valley, mai Sigatoka. Love from Barara Valley. Kaji, kaji. Simeone Luveitasau. Sema tiko ga yani mai Cobati ena bogi nikua, lewe ni tabacakacaka o Imaroa, veitokoni tu ga vua na italatala ni tabacakacaka o Imaroa. Vale nei Fero Daunitutu, e. Merani Sandria, loloma tu yani o. So, dou spoil o iko Sandria, i Merani. Lavenia Qila, bula vinaka, bula vinaka, sa balavu sara ga na traffic i gaunisala, isa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni nomuni dabe tale toka qori. Every masi, masi nomu ibakarau. E, bula vinaka tale ga Kalevati ena walu, bula vinaka Katarina, buli bani tiko qo, tiko qo mai Vunavutu, e. Sa loloma yani laki na bula, bula marau. Ia, sa na mai cava tale toka ga i kea, au vakabula tale toka vei Vabikai Moturiki. Bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Ima, o Tema, qo ga mai Savutalele. Isa, dou bula vinaka mai Savutalele. Vakanuinui vinaka tale toka yani ena bogi nikua. Mai cava tale toka ga i kea na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, qai nanamaki tale toka yani mataka. Namaka tale ga mai na vu ni kena rogoci, voqa voutaki, tavoci na sere vou ena dua na gauna lekaleka.